Төрт ихи эбгелер бит сағаттан илжекел бит сыналақ қылапып болар. Ануқа, сақа, қас бирди ауыра мандара кейіне арчылыр, арыңатчылыр күстәк. Үте күннен күнді көрәтчілер, эфирға сақа сатабатағы соқтағары, бүгінгі беріне мен София Номова ұтабын. Бұ астырда беге қырадағын абылаңа студия салаячытығар, Российская Федерация Норотын мастырғар, Дария Семеновна Козловаға ғылжысты кәлебет, Дария Семеновнаны кытары бұ Карадахын тиги кистеленнерин онна бу карадахын тиги же күн бүгүн дери илжек албет тиен келбет кистеленген туунан кесетиек бет анан күндү көрөчүлөр ыйтылах болохтуна биги WhatsApp номер битигер суруюн бүгүнгү бериге кыттыгын деп ыңырабыт. Тек күннен Дария Семеновна, бу карадахын тиги күн бүгүн дери тиен келбет кистеленген туукатыры. Крадагантан кыбытылах тигиинен мен жарыктамытым, оно жону үйрөп бүтем, уже быйыл 12 сылыгар барар. Ол устадын токоротом, аны кии кас үйрөттөгөн, жону үйрөттөгөн айы, ийменне канна кии тугу себи үйрөтөн себи, тугу кайыкка себи деген колол беен, беен беегер себиттен тугура булан ийеген. Ол кудду кулобу крадагантан кыбытылах аттаран тигиине мен саныйк бир самый бастан бу истенер терили кайдактерин яка сөйбөйдө мен куруг үйрөтөмүн жону. Окудук инне диптен сагалан колобурда инне улак сууң болуокта. Инне булагана ахар уун эми болуокта, потому что бийке түттен тирен тигебиз. Ол ин тирил битигер ол тоңгара каттар үс кетер уун инне. Отан ахар кылгыс инне булагана бийге колобур кенене тардар бытыр эми устуктан дак болор. Ол ин иннени каяндагыны Түйет-түйет аңар сантиметрі қолымы дейбін. 5 сантиметрі енен. Так, онтон, ол кенеттен онтон бұл қырадағын таңқы бұтылақ тегеге бей бұлақан ұрылақ, бұл бей қыбытықтақ тегер болар бұл бұғытынан, қылысап бұдыңы, бұл қайда қыбытығы бей кеттек келдер әбет тағаны, сап бұдыңы оның болуқтақ, ол ехін бейіға маңық сап, ара сөңі барыта бар болуқтақ. Отчана колобур бу маны тигер битигер 1 2 3 4 арас өн саппар болуктакта. Аха, ото колобур не кыбыдык, имене кыбыдык, кас кыбыдык барны. Колобур даже кара таңасыкка деген бе маган кыбыдык келер болмак бутна. Беге маган сабынан тиге бит. Отан маган таңасыкка деген бе кара кыбыдык келер болмак бутна, кара сабынан тиге бит деп курдук. Хэп, онтон же бухар бутыгар тух кистелен бари колобур таңагы бухар бутыгар же бу ылдыбыт таганы маннык кетитин тугун арарам кабытча тон кыбытылак тигиге оннук барды. Кыбытылак тигиге колобур мен шаб колобу типи ачыбар кен шаблон ден тутталдар. Бие маннык кырдан тан кыбытылак тигиге туттуп аппыт. Шаблон ден тутуп аппыт нар квадратына үлө дейбит. Ол квадратын бе дегеналынын аңырдатакпытына, туура аңырдатакпытына колобур үс мунугу ылабыт. Бе бул квадраттын уну үс мунуктардыр төттөрү таары ураммыт, геометрический бу деталдар ураммыт, беге талбыт оюну колобур туктан таарыбыт, аян таарыбыт. Ол ийин беге кырыер бытыгар курутун кулакыр ерге мен тугуйт дейбин билигин бии кыптыйынан туттуп аппыт бии билигин аны роликовый бу резагына туттуп ап бул дегенен таңас быар болбатак ол күнү мен 5-6 жыл болду мен ана квадриттан туттан барамын жону үйрөтөм бүткүн батчаңыдылы жонорум кул үйрөнүүчүлөрүм сүрдө шүйдүксө билен бу бемире билигин түмсүбер болбатак колобур улустарга үйрөтөр жонум бу эми мандыгынан тутталдыр. Же буян көрдөрүк карам, карашы битигеринен. Билем я буян көрдөрүм, бу мандык резак болган бета комплекта, комплектатланар холовру бу курдук. Бете коврик так болар, линейкеле, оны бу бак так болар. Аны кыптыйынан кирер дагыр тогура тулагы. Кыптыйынан кирерге болгана, кени кыптыйынан кирер болдук буна беги, холо 1-2 мм бе тура баран калык. Тура каянда кени тура барар кыптый. Аны бары билерлер истенгендер. Оно тура барбатын надо тур бери зак бидан ордук. Колобур ютом кырдандан кыбытылак тегиге 1 мм тура кайнер быстакына уже бие качество батал жанар. Жана бүгүн көрдүрөт. Токола билемин мына. Бу кыбытыгы кайда бүгүн көрдүрөм. Кыбытыгы бола бие каянда 15 градус.
Этюдом без градуса был обыт. Ола та топутун. А я на этюдом без градуса тут ух так быт. Бо холор, бо та ухом градус был лавна бей, бо бы тютте. Бо бганы рэбин бо. Этюдом без градуса тут успатакытна. Эгэ холор бо тангаскыт. Сы пайданын сы холор. Качество тэм куаганы кустыр. Олин каянды тут уарнанда. Та бо бганы рэбин. Кубыты пыполана 0,5 сантиметр кететтяк болар. Бу батта, Аннык болан тақсар әйтті. Құлы бұғыталда бұт бұл күбітік түрін бұғыталар, бұдық болар. Әвінтен жа бұл күбітік теге бұл істәннеңнері, керен ардары түгінен тардары. Отын күрдіғынтан күбітік лақ теге мен аннық бар. Ап барда бар, күрдіғына бұлыңа дейін, түмсім атығар. Құлы бұл кендікі біремеға бұл іс көрінген аға жону на тохтата татта. Отын бұл манна самай үшігі бейге тохтан күрдіғынтан күбітан аттыран тегеге бей ат семеған, толыр ат семеғанды тегек бүтін сөп. Просто дегі, оққа, балағаңы, янар декоративна чапырақтырады тегек бүтін сөп. Оны болығана күнді текет елдер таңас бүтін кенге тегек бүтін сөп. Қолыр бейге білген Қырдағына болаңа ден түмсі бір құлығыр бей ұшы. Оң сон тегелді біті, қырдағынтан аттыран күбітілан кергетен теген. Оның тұл жилеттірді текті бейт. Бұ құлығыманың жилет ойыларын бұды үші бәт оңырын деге қасып. Әні күрдік арас ойыны бартын тағары қатты. Дем әні қарысқаларын да теге қасып. Ән бастан тегер кебілден тұрмандық иннеліктен сағылан тегер күраттан. Отшыға кені мантан ағыла атағына, кені ұшы оп ұтыран бұл мандығы теген шөп. Дөнтін да жүк қандық бағырыр тұғы деталары теген бәйтен даша аян керен барған шөп. Дәресе мен оны бұл күрәшілер біт ұйталар, бұл резак қанына тұлын әрейділер істемекке қабыттар бұғыла оны. Мен ғана амар қандық бағыр мағынға бары болу де, канцелярскай табары атылдыр мағынға. Канцы табары ұла қабырелер күрі бар бұл, келер. Ақабырелер күрі келер, ақабырел мағыны бары тұр келер, кенер ұшы білерлер, бе естіненлер тұттар бұтын, маң баста қыл бұтығыр ағая қаләтші, оны бе заказта ашық бұткенелерге. Оның білген бұл ана пашты пастаянда бар болу бұғыла бұйла әлбәқті аны бұл. Аға, дәресі мен оны, бұл қас бірді бастар, істінер кейт тұс-тұс ба бөтердақ жаным, әнеген туғамет ұраталақты? Аға, бігі мен құлы бұрытын те әппетім күндігі құндым жоны үйретін келдім. Оны бұл ана бігі мен амбастан құлы бұр хендіратын мастадыр күндік. Қолы бұр сейгім кенер күдік тегеретім, просто ғыбұрытшы деген, оны бұтақайдық тегеретім. Төңі бұтақайдық деген, отшынан әрәбейге қачыстығаны сетегеретім. Онтың бұл кендеке 5-6 ғылғы, бұл сақа жақтары, бұлығы сақа жақтары, қолыры таңнар таңағын, тиреттен де болуын, кені таңастан да болуын. Бағыдың да болдың, бағыр чаппырағын да болдың да. Кені бұлла тегер сегінен білеген мен үйретен теге әджабын. Оны бұлла оны бұт сег, жек-жегі үшігі қайсысты оны берір дейханы бұл. Тоғы жақын естенгенлер мәмесі бүлілілер, бейтір тоқпыт, ұскор аспытты түргеті әті дейділер. Оны құлы бұр, особенно бошаздарығыр ұндары күшігі тұғы. Бір ашқы ден атты бұт, тіктіктеріне маңы туыры мағыры баран, мүлі күдір әғай болан тақсыр сейттірі. Ол ұнықтен білейін бейеқі суық. Ол ең бейеқі әтімен әлбақпай бұстап қалары тірейді бұт, ол әтті ғыл ұстат үлі, әтті сыл бұт үлі әйтті бұт, оны 5-6 ғыл үлі әбіт үлілерін, жонда мүлеттен тұғыс бұстап Жоңғыт сейіктері олып ұратыды. Ұратыды. Ағанчыра білігін күрәтшілер бітігі аранан көрдері өққа. Қолы бұр ән сейіккен үтіктен кем бағар
то истинен багалах керангар эми тиене поллагади. Холобу мана бу ики полоски кардыдыр бу кыбыты кокту. Мана даже ман теңнен кибияк бүтүн сүйөк бу. Бу уган бараммын холобу бу тохтинети тох дихтин барабын манык тиген хагалыр боллакытына каяндагына амбастан бу закрепка мого ханык бар оттан иске закрепка дениң оғыллар олиым болланы бу бемөттү бүттен бастым ди бу күнө таган жатарды бу онда болланы төттөрү эми көнөттү кендим дик өссө бир инне холунан аңян таарды олата бу көтүлүп атен ден закрепкалаты мен юрнашлар мен мендиктен үйрөтөбүн ошо билелер бу онда бу үйөттүн кулагы бутук бутун куругу бутук таптаямы тола хананды быган таксы хоктак тенден беребит да тенден беребит тоо такына мен өсө истенеңнер биттен мите сөйүк кискис теленем дием би припуст на ашуду тутуга бутчак припустен коловор таңас кытыттан сийкер дылы кас миллиметр болоктагы мана балтыра 12 миллиметр кадынан болоктак балтыра миллиметрден көрөн болуокта эбет 2 миллиметрден элбак болуокта тоонукынаты такытна токпут бут кендик өтүктүр бүтүгү олус үчүрдө каптайыр о припус бутун тутустакпытна олим бугун кулами мандык бардым аны билген булагана итип закрепканы оңордум же билген сийик битигер кийрепит бу сийик битигер кийрер битигер өйдөн кебиген баалысты бу иннегыт төбөтө аңар кытыр курук уңо көрүйөк так кийин өйдөтөн өйдүр бу онда булганы по диагонали эми бу туура аңнямы бу тагысты бу туура аңнан тагысты бу кыбытыкпыт маган дии олиген саппыт эме маган болор да бу кыбытыкпыт маган олиген саппыт эме маган болду онтон кыгылы кыбытан берер болокпытна кыгыл сабылат кыгыл сабынан алат бу токтатыбыт анан радиотон аңар бытыгер да бу эми буду туура туттубут уну билген аңебыт токпутуга сийик битер таксан келебит иннебит тугер үйтүгер таккан келебит бу бу эми туура турат ди бу эми уңо дээки курук уңо дээки иннебит төбө таккан жер уну үйдөтөкытна эге сыстары кытсууга отчутугар бу киреси болон таксыктак да отча кини буланы бу кула үйдөтөкытна экологический үйдөтөкытна бу киреси тутан аңеребиттен токуйдут бу боттубит анастакпына анара аспыт сийикпе таксан келектакпыт бу мана бээт ол быпбутакайда тигер надата ооконукайда бээн сийикинен баары 2-3 миллиметр тейчиди болунчу мана буду тиген бара турганы отчогуну хүрдак түргендик тигигит скорос кыттаганы токтур түргетир ону таганан сийикки тупсар бочаргы тупсар буду бара турган курук мандык хамы бир өйдөн иннеги төбөтө курук уңо дээки көрөр беттертен да аңним уңо дээки көрөр анараттан да аңним уңо дээки көрөр мандык Дарья Семеновна бу биги күрөчүлөрбү дейталар курс ытар доо дейдилер эгин кантан болоктурун эби ото мен телефонунан болоктурун сөөп мен буланы курс ытар билербек эбилер болокта ите основной группа бар дейт отон ылынайы эти сылбыйлүүретажабын диен эте тоон курс бар кулар быйылчы онаксыбыт кул өксүн основном сүйрбеке үйренек бититтен ыла сүйрбө сүйрбө үске итиуту постоянно үйренен келилер ону таанан өссө мен бу куярсити менен өңө үйрөтөбүн ону үйрөтөрбөр эми эти сылларын мээнгите бирге постабидо сылык токтабак сылын күнаы келелер мен сас бүтөрөбүн гмын 31-нен бүтөбүн 16-нчытан эме курспун салгы үйрөтөбүн ону каяндыкине келелер эме эти сылдарын ыжалар ону таанан быйыл пандемия болон особенно жыгоолорор отон кереңардар нааэт бэтлер бала онун бир эмеле кыйын болондор болу нааэт бак эмеге суруяр суруян суруян таксалар уну бийни үйрөтен эте доо дие уну төрт беске каманы лично үйрөтпөк болгом жок ин ол кинеиниктен куруп келди дагана мен аңартан аңа группаган ээбин эмнене быйыл бу күндөргө мен бээс түгүл группабына аан эребин ылайыклуу сүйрбөн албак болбатак мен сүйрбө дикиэлегруппаны ахабыт уну үйрөтө ажабы Дарья Семеновна онтон же бу тик
дивитчики вытык пытын. Онтан же, бу кайдах кирияны, бу кирьерга ме кистеленнях тоқылы бур, бу туған материал бутын. Тегер, кирьер бутыгар болуына, каяндағаны бу беге кира кіптый еду тоқтақ бут. Оманы, тыңырақты кирьер кіптый болуын, кейне главный сүті болуына да, кіптый ен отойлыман, кейне бұлаға яқонан баран сыппан қалы. Кулы бүші ба германский, ем бу темеддер, темеддер кіптыйда хүлдер шуе болалар. Оно бу хыты булакта, оно кине чарас булакта, хам идде биле ол. Эбетер биле, то хоби маганда гаман кыптыйдыр бол нетланалар. Оны кыпты кайыпты каяндан идденер. Кырдан мытын улаган кыптыйдан кыйдак бутна кине качествада куаган болур. Оны херенен кырыйык кана да болоди. Колобур кырыйык кырыйык бутур, колобур тук бутун ини битер бу кудук токтан турамыт, эриен турамыт бу. Маннакынан турамы кыяктак чүмүгө битеген. Айлен турамы. Муну кыптый бүтүн халлар абатта бап, тоо дижак биз сик бир анча тек бүтүн түшө. Муну ро муну таңаш, таңаш үйдөн спокойно уран баран бу дакыйын. Бу да хартан бир як бүтүн түшө. Хартан бир як атын түшө. Муну бу дакыйын кебейбит. Муну бу кодду колобур үчөй бай та курат. Най бая мен токтотта калдар. Квадраттар. Онтан же бу кырдагын ны тигерге каннык өңнөр барсалары сага самый сибирендер багылакты откөк эдбек багылак кыгыл барды. Мен боллагана колобур же бу сага таңагын сага үгөйн бу Светлана Ивановна Петрова колобуру истинеге болобун урбанистке. Онан бала колобеги төмөк төгөлө просто маннык хакалы өттүгөр октубут кебин. Олин бала өңнөр бүтүн эми онну кылаты бүн. Ата сака сака ийин өңө бу высапкага да болгон. Бу таңастыкрадан анда тегиге болгон колобеги. Бебет айылга бүт өңнөрү маннык кирелер диханыбын олин беги. Колобуту от күйөгөн. От күйөгө деген колоб бир өңдөн баллагани. Ону кини касты жүгүндө сыддыкта от күйөгө бар болгонсу, караңгада от күйөгө бар болгонсу олин. Бир өңтөн бий кастымет өңгө атлагандар бун мен кастыме тону кыгыл кеме тону кыгыл дин отон бият бар болор онун холор караны кара боллагана кининен ха элбек улухан деталларга туттуп апыт мага неме туттуп апыт деталларга мага анан ха улухан деталларга тутун туттуруна хана кинен ха баян кебер күчтөгөн боло нейтральный онун боллагана мага ытылар боллуктарына Қолы ұрынаптын атылар болақтарына кенелер. Олық неламан тету құлды маңанылы оқтақтар, ибис құлды маңанылы оқтақтар. Кенелер оны мен туғынан тұнор оқы грязны әден аттығын, қадыр кедді құлды маңандар атланалар. Олы сүйчігі тұттарға, оны атылан денетебін. Оны наға қоқыз оғағын құрдық өңнөрі әмі көбітіккері келдеттіребін. Кенелер маңы тоқтап аппын. Улахан деталар келер бәппін кене хоғыт. Ағай, бір-ікке да деталгі кене күні оған келбеп бола кене бапшы бартын сен кебер. Найын жақа еді бейтті өң болар. Өңгі бар арық кенде көретебін. Дәресі мен ауына бұл күрәшілер бі деталар қолыбыр. От көйх өңтен тұрар күбітілақ тегеге қанық өң барсығын сөбейделер. Өңдер бола бәйбелерін күттемін аға тоқтылар дүрелі Холово, хотя би его кита сукунато тантиге без крадента на была крадента, как будто на тантиге, он был куда холово, кул, он был брата барбулохта, манна, буду, он оранжевый не он холово, хакал иска, тут у нас бабун холово, я ветер была она был куда бу холово бежевый деньги, горчичный, огоном баран, кинаран астинг он беренди, кина холоран аст он нерге кирер. Бұл өңгі бейі маға тұттапыт. Бұл өң болдағына кенер аңа сөм, бейі күгіл бұтында күтті, от күйіқ бұтында күтті, күгасты өңнер бұтын күтті, баратын күтті кені жүрелер. Кені жүрелей хоғын сөп, бұндық сері өңнері күтір. Дәресі мен оны әлсе бұл бейіт көрәтші бұйтар, сұғынаны қантанылар едейділер. Онына қастақ сап барсырай бұл күбітілақ дегеген интерегелер. Акрадантан күбітілақ дегеге бейім асына хабын тұттабын, отолқы күтай хабын отой ұлыманден сүбәлейбін. Түгін мағын танылын, оны ұрық күстандатына масына хаба түрдің ден, білген түрдің бестен болан тұрар. Оны арбиравадынай
Дета кетне продавестер билеллер. Он и кёкост тиге бит. Он урокта бикост тиге юрти, тигер ту юртер маса дерми бар болалар. Он у меня кёко, он дробун, то дета кетне беги. Саппытгар, мен тигер бидер ыга таддан тигер тяг бит. Олим баланы бир коса, он унар дааны, быстар дааны. Я вот материал ген хантан лагны интерьер. А, когда бью то мандук сукуна, сукуна ларбутин беги, были барта кита сукуна та бу прицованная сукуна, кине гладкая болар, кине борса гок болар. Ага, хайдах сап барсар дети. Сапутин, сапутер была она то масина або барсар, ден кепсе битим ди, косте ветакта. Тогун истинен масина або барар, холо тюр руку та тюр до нахтиен, билинг была тюр до биестин, болан тура стандарт. Он и кюкос сабынан теге бит қайын даған. Сәу онтан білі драп материал бұтығар? Ага, драп материал бұлан ұрқу білі әбескі сойысағына бе, онын теге жүп үкінімі кезіне. Наға суын, кені сұпайда мат қалын көстүйді қолу бұрыл атын көстүйді беріш. Білін драпына тотик бәп біт. Дәрес мен оны бұ көрәчілі біт ән телефонын интерегілгілері біт. Оны әйген қантан бұл оқтарын сәу еден. Ту ми кілі, кілі по мене тобі дім до булавлар балати. Все? Ага, он тонче був... Інстаграм, я тох так, пан страниця лак, тут бар було, страниця лак, пан. Он там було хтаренцеп. Он тонче був, кубити лак тігі біті гадже, коло бур, бу үс мунук тієм бар, ухун хіннігас тієм бар, тюет мунук тієм бар, унне эссе ханнык тохтар баллари, тохтартан тігіх кохабих. Вот ты видишь, что было, тут два пандивитем квадратным бегом, бран квадрат, ангарда мед, коло вот тут антиге вот тивитем диби, ангардас квадратта, и смотрю ту ангарда бегом бран бабе, кинен кадак багар, яргитен тиге бит, холохан гнабет, бутакай гнабет, коло ворда, олим была она, кит, утинтен ангардас буйки, квадратом треугольниктан. Әлбек өңі дүрелі атаға кейі таббыт ойыны тағар. Сәп, Дәресі мен овынна, бұға сырда бігеқа бұ сақа түрүт ейін кістелінген арыбыққар мақтына бұд. Өсі дағаны бұ өбігілер бітіттен келбіт ейі кен арыңаға тарғата тұр. Әйгіттен өрінен жа бұ бігі түрүт еспетті қасыма көлінені салғы бара тұрдың дейбіт. Чөл дұру бияны, айыр үләғар өстірдік сетегелері бағара бұд. Күнді көрәншілер манан бігі ағас эфир бұдтіміктенер. Хасын-хасырда көрсеққа дейірім.